Сейчас вот надвигаемся к школе. Гьуьрметлу тир тамашачияр, азиз тир дустар, чна эхиримжи вахтара квез чизвайвал, чун лезги хуьрериз физва, чун уже са шумуд дередиз фенва. Къе чун мугьман хьанва Хив райондин КьанцӀилрин хуьруьз. Максуд Мавлудович, квез и чкаяр хъсан чизвайди я, и хуьруьн агьалиярни квез хъсан чизвайди я. Чна квевай тӀалабзава представить авун гьар са кас. Хорошо. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава акъудиз роликар, рубрика ихьтин я: Лезги хуьрер, лезги чилер. Чун рахада чи лезги халкьарикай, чи халкьдин арадай акъатай игит хвайрикай, къалурда чи хуьрер, тӀебиат. Къе чун акъатна Хивский райондин КьанцӀилрин хуьруьз. И хуьр заз чизва хъсандиз. Вучиз лагьайтӀа зун АрхитӀрин хуьре чӀехи хьайиди я. Гьа вахтунда за чидайла, зун даже дидедиз жедалди, и хуьре авай тир сад лагьай юкьван школа Хивский районди. Вири кьве, гьа вахтунда кьве средний школа тир авайди. Сад Хивда авай тир районный центрда, сад КьунцӀила. И къунши хуьре, даже АрхитӀра хуьруьн жемятарни, аяларни и школадиз атана, ина юкьван образование къачузвай тир. И патав табасаран хуьрер гвайди: Межгуьлар, ЧӀерер, Вартар, ахпа Зилдикар. Гьабурни и хуьруьз атана юкьван образование къачузвай тир чпиз. Гьа хуьрера атай табасаран аялриз и хуьре лезги чӀални чир жезва. Алай гъейри за кӀвалахна, пединститут куьтягьна, физико-математический факультет, за кӀвалах авур Межгуьлрин хуьре кьве йисуз. Межгуьлрин хуьруьз фидай рехъ авай тушир ихьтин. Автобусар, абур вахтунда маршрутар авай тушир. И Сардарин хуьруьз чун автобусда аваз атана, зун, зи юлдаш, захъ юлдашни галаз, Гуьлагъа. ЭвичӀна автобусда, чун кӀвачи-кӀвачи хъфизвай тир Межгуьлиз. Сардарин хуьряй хъфизвай тир Кашан хуьруьз, Кашан хуьряй КьунцӀилиз, КьунцӀилай Межгуьлдал. Вири са 12-13 километрдин рехъ авай тир. Гъилез хъумкарни авай тир, гьич галатни тахьана хъфидай тир чун. Межгуьлрин хуьр, Межгуьлрин хуьрни КьунцӀилрин хуьр ихьтин дуствилин алакъаяр авай хуьрер я. Ина гзаф рушар тухумайди я. Межгуьлдал, Межгуьлрин рушар гъанвайди я и хуьруьз. Межгуьлдал алайбуру за кӀвалахдай вахтунда виридаз, почти виридаз, чӀехибуруз виридаз чизвай тир лезги чӀал. Гьар кӀвале лезгинка авачир кӀвал тек бир тир авайди. Я чӀехи баде лезгинка тир, я диде тир, я свас тир. Са кас кӀвале лезгинка авай тир. Межгуьлрин хуьр гзаф гьуьрмет авай хуьр я. Лагьана кӀанда, табасаранар гостеприимный халкьар я Дагъустанда виридалайни. А Межгуьлрин хуьр, гьам табасаран хуьр хьиз виридалайни гостеприимный хуьр я. Зун кӀвализ илиф тур, гьа хуьруьнви авач, вири кӀвалериз зун илифар мугьман хьанвай, зи хуьр хъсан чида заз, зун пата хуьре авай хьиз хьанач кӀвалахдайла. Вучиз лагьайтӀа школадиз захъ галаз лезгидал рахаз хьана, куьчейриз экъечӀайла лезгидал рахаз хьана. Вирида заз гьуьрметиз хьана, зун гьабурун мехъерик, кьейи чкадиз, хайи чкадиз, гьабурун хуьруьнви хьиз хьайиди хьана. Ахпа заз ван атана, и чи лезгийрин Яран сувар 21 лагьай мартдиз отмечать ийизвайди. Заз ван атана, и табасаранри 10 лагьай мартдиз ийизвайди. Гьам только Межгуьлрин хуьре ахпа 21 лагьай мартдиз отмечать ийизвалда Яран сувар. Агъулрини 16 лагьай мартдиз. Межгуьлри 21-да чна хьиз, лезгийри хьиз. ГьакӀ хьайила, мад вучиз, захъ галаз кӀвалахзавай тир гьана, математик авай тир. И хуьруьн гада Рамазанов Абдурашид, гьада с отличием куьтягьнавай тир математический факультет государственный университетдин, гзаф сильный математик тир. Зазни куьмекар гайиди ада. Зун молодой учитель тир, ада уже кӀвалахнавай тир. Характерни, чи къилихарни гзаф хъсан, михьи къилихар авай инсан я. Ада гуьгъуьниз зун аспирантурадиз фена, кӀелна, куьтягьна. Ахпа адакай хьана доктор наук, исятда Махачкъалада Дагестанский государственный университетда кӀвалахзава, вичихъ генани агалкьунар хьурай. Алай гъейри за са мад доктор, са доктор чида, и хуьре кӀелна, гьам Агъа СтӀалви Халид духтур. Ада атӀа вахтара, ам 47-го года рождения, 47 лагьай йисуз ханвайди я Агъа СтӀал. И школа куьтягьна, ахпа медицинский институт куьтягьна, исятда ам и Татарстанда ава, гьана медицинский университетдин заведующий кафедрой я, доктор медицинских наук. И кьве доктор заз чиз, ина мад алимар авайди хуьре. Гьабур инал, абур хуьруьнвияр рахада, абур лугьуда, чпи лугьуда. Алай гъейри ина генерал акъатнава, Казимагомедов, Нариман Казимагомедов. Вообще викӀегь хва я ам. За дамахзава чи лезгийрин арада ахьтин викӀегь хва акъатна. Гьада чпи хуьруьхъ ялзава, хуьруьз куьмекар гузва, абур вуч куьмекар гузватӀа, инал алай абур хуьруьнвийри лугьуда. Ахпа исятда квез представить ийиз, инсанар, инсанар башламишна чна Агъабег муаллимдилай, ветеран труда я. Ахпа и школада са кьадар йисар кӀвалахна, исятда пенсияда аваз вичиз. Я ляза, ятӀани акъвазнавач. И школадиз къвез, аялрихъ галаз патриотический воспитание кӀвалах тухузва, гъиле папка авайди я, а документар ава. Школадин директор Вагиф муаллим. жегьил муаллим я. Им заз ван атайвал, къе чун таниш хьайиди я. И школада авай директор, руководитель образованиядин, лап хъсанбурукай сад я. Гьадан чаз и школадин гьаларикай ихтилатар ахъайда. Им зи муьжуьдин юлдаш Билгъа я. Им Майвудин муаллим я, чи лезги чӀалан тарсар гузвай. Ахпа ида Мелик авайди я, и АрхитӀ хуьряй са шумуд йисуз управление образования начальник хьайи, заз гьада лагьана, им хъсан ихтилатар чида, хуьруьн гьал чизвай кас я лагьана, гьада телефон гана, гьадахъ галаз телефонда рахана, атана, ватан кӀанзавай инсан я. Инал алайбур кӀватӀ хьанвайбур вири гьахьтин инсанар я. Ахпа им чи Нажмудин стха я, заслуженный учитель я Республики Дагестан, им ЧӀилихъарви, къунши хуьряй я. Ида чаз чахъ галаз атана инал ихтилатар ийизва. Межгильский. Межгильский. Ахпа. Ахпа идани чпи хуьруьк ахъайда, и чахъ галаз иштиракзава. Чи ведущий, и программа тухузвайди, им этот, Надир Сабирович, заслуженный учитель, Кьурагь райондин КӀирийрин хуьре авай школа-интернатдин директор я. Патриот я, хайи халкь кӀанзавайди, ватан кӀанзавайди, гьадакай чахъ галаз иштиракзавайди. Им чи выходной югъ къе ятӀани чахъ галаз къвез ихьтин кӀвалахар тухузва. Я про ваш сын тут говорил. Директор Межгильской средней школы. Так, Анвер муаллим, Анвер муаллим. Очень хороший человек. Его отца знаю, я там 2 года работал. Вот, ими знаю. Значит, я тут говорил, тебя не было. Вот, табасаранцы самый гостеприимный народ в Республике Дагестан. Но межгильцы — это самый гостеприимный народ. Я хочу, там живут хорошие, добрые люди. Женщины ходили в ковровую фабрику, трудились, мужики дома держали хозяйство. Значит, ну, трудолюбивый народ. Я очень рад, что я попал туда после окончания института, и 2 года там я проработал. Я не считаю себя чужим там, в Межгиле. Межгиль для меня был родным селом. В гости все меня приглашали, почти в каждом доме в гостях был. Его ими был там Джабраил халу, Джабраил халу. О, трудяга был. Он знал технику, трактора, он электрикой. Большой дом был у него. Вообще трудяга был. Спасибо. Большой привет передай всем. Дустар, дугъриданни, и чи КъванцӀилрин хуьр Хив райондин масштабда чӀехи хуьрерикай ва машгьур хуьрерикай сад. И хуьруьхъни вичиз хас тир адетар, хъсан тарих ава КъванцӀилрин хуьруьхъ. Зун и чи бубайрин, и чи агъсакъалрин ихтилатриз килигайла, и чуьллера тамара гьалтзавай сурарин къванериз килигайла, чаз аквазва хьи, и чи КъванцӀилрин хуьр атӀа алатай девирда са шумуд чкадал пайда хьана. Месела, за къачун: ЧӀимчӀирагъ, ЧӀешери хуьр, Куьре шегьер, Къучар пӀир ва ихьтин ва масабур. Иниз килигай вахтунда заз аквазва и чи КъванцӀилрин хуьруьхъ еке тир тарих авайди. Мад кьвед лагьайди зун рахайтӀа. И КъванцӀилрин школадин тарихдикай зун рахайтӀа, им Хив районда сад лагьай ачухарнавай средний школа тир а вахтунда. И школади хъсан школа-интернатни авай тир. Гьаниз килигна, и КъванцӀилрин юкьван школади неинки чи хуьруьн аялри, гьакӀни чи Хив райондин маса хуьрерай къвез аялри, Сулейман-Стальский райондин хуьрерай къвез аялри, Табасаранский райондай къвез хуьрерин аялри и чи школади кӀелайди. А вахтунда, а девирда чаз чи хуьре гьазурун кадраяр, яни тарс гудай муаллимар авайди тушир. И школада гьа девирда кӀвалах авурди паталай атай муаллимар, Урусатдай, Россиядай атай учительницаяр тир тарсар гузвайди. А вахтунда заз акуна, девирдик килигай вахтунда, и чи КъванцӀилрин школа кадраяр, яни пешекарар гьазурзавай кузницадиз элкъвена. Чи къванцелрин школади райондиз, республикадиз, гьакӀ Россиядиз ихьтин машгьур тӀвар-ван авай пешекарар, къуллугъчияр гьазурнавайди я. Гьа и чи хуьруьнвийрикайни гьахьтин тӀвар-ван авай пешекарар, къуллугъчияр хьана. Заз инал мад тикрариз кӀанзава, дихьне тӀвар кьур ксарикай сад сифте башламиш кӀанзава заз и чи генерал-майор, начальник Главного управления МЧС России по Республике Дагестан, чи генерал-майор Нариман Махмудович. Гьадалай гъейри, алай девирда чи Дагъустандин государственный университетда тарсар гузвай, вич физикадин, математикадин илимрин доктор, чаз виридаз гьуьрметлу тир Рамазанов Абдурашид Къагьриманович. Адалай гъейри, гьа хейлин йисара Дагъустандин государственный университетда тарсар гайи Хаиров Айдабег муаллим. Адалай гуьгъуьниз заз мад тӀвар кьазва биологиядин рекьяй доцент, алай девирда Махачкъала шегьерда яшамиш жезвай, тарсар гузвай чи Исмаилов Исмаил муаллим. Гуьгъуьнлай и чи цӀийи дарамат, и мектеб арадал гъана чаз и школадин вичин чӀехи пай кутуна багъишай чи хуьруьнви Ремиханов Мингьажудин Исабалаевич, алай девирда Махачкъала шегьерда яшамиш жезва. ГьакӀни заз кьаз кӀанзава и школадай акъатай чи хуьруьнвийрикай чи Балакирим стха. И Балакирим стхади чи хуьруьз, чи хуьруьн бицӀекриз хъсан детский развлекательный площадка ачухнавай вичи харжидалди и касди. ГьакӀни Калуга шегьерда университетда тарсар гузвай гьа и чи Абдурашид муаллимдин стха Рамазанов Абдулгъафар Къагьриманович ва маса хейлин-хейлин инсанрин тӀварар кьаз жеда. Идалай гъейри, квез виридаз малум тирвал, 1941, 45 лагьай йисара Ватандин ЧӀехи дяве башламишна. И Ватандин ЧӀехи дяве башламишайла, вири хуьрерай хьиз и чи КъванцӀилрин хуьряйни 50-далай виниз инсанар фронтдиз рекье гьатна. Гъалибвилин сувари чпи пай кутуна. Гьайиф хьи, гзаф и чи Ватандин ЧӀехи дяведиз фейибур чи хуьруьнвияр, ватанэгьлияр элкъвена хтанач. Гьабуруз дихьне чна атӀана цуьквер эцигай обелиск эцигнава. И обелиск неинки са чи КъванцӀилин хуьре, Хив райондин вири хуьрера гьа ихьтин обелискар ачухна. И обелискдал 9 лагьай май сувар алукӀай вахтунда чи школадин коллективри, хуьруьн администрациядин векилар кӀватӀ жеда, гьанал тухузвай мярекат тухудай вахтунда аялрин патриотический воспитание са тӀимил кьван артух жезва гьа кӀвалахдикай. Са хейлин гьа Ватандин ЧӀехи дяведа элкъвена хтай чи дяведин ветеранар зазни таниш я. Абур мукьвал-мукьвал чи школадиз къведа, мугьмандиз къведа, аялрин патриотический дух гажда, абурун арада месела заз гзаф тӀварар кьаз жеда. И чи алай вахтунда абур чи арада амач, зазни абур хъсан чида, гьа инсанар атана школадиз къвез хъфиз. Абурукай сад яз чи дяведин ветеран, вич Красный Знамядин сагьиб тир гьа кас Усманов Чубан Усманович. Чпи бине Асадхуьряй тир, ветеранар тир дяведин, Тажибов Абдулла халу, Дарбузов Калбих халу, чи КъванцӀилрин ветеранар тир Бедалов Сейфудин халу заз хъсан чида, Разаханов Абдухалим халу хъсан чида, абур мукьвал-мукьвал и чи школадиз мугьманар яз къведа. ЯтӀани заз вуч лугьуз кӀанзава? Чухсагъул лугьуз кӀанзава и чи хуьруьн кьегьал рухвайриз, и жуван хуьр патал ихьтин зегьмет чӀугвазвай, чеб и хуьряй экъечӀна масанал зегьмет, и кӀвалахиз атӀана чпи хизанар галаз, абуру гьамишанда и жуван хайи ватан, жуван и макан гьамишанда абурун рикӀера авайди. Алай девирда чна вил къачур вахтунда са хейлин чи хуьре дегишвилер хьанва. Месела, къачун чна КъванцӀилрин хуьр асфальтировать авунва, асфальт хьанва. ТӀебиат газ ганва чаз и хуьруьз. Гьадалай гъейри чаз ихьтин цӀийи кьве мертебадин хъсан спортзал галай школа эцигнава. Хуьре цӀийи участковый больница ачухнава, пожарный часть ачухарна чаз, ачухна хуьре вичи. Им еке тир, зурба тир агалкьунар я, и крарал чаз лугьуз жезва, КъванцӀилрин хуьр вилик физва. Анжах вилик физва чаз гьаникай кӀелда. ГьакӀ хьайила, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава гьа и кӀвалахдин пай кутазвай чи кьегьал КъванцӀилрин рухвайриз патаралай, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи атанвай и съёмочный группадиз, чи лезги чилер, лезги хуьрер лугьузвай передача тухузвай и съёмочный группадиз, кьиле чи и полковник Масуд муаллимаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Сагърай куьн. хуьруьн тарихдикай гьелбетда, гьинал жеда квекай ибарат я, гьикьван агьалияр ава, школада гьикьван ава, дяведиз фейибур авани, гьихьтин вид инсанар акъатнава, никай гьихьтин куьмек аватӀа са кьве ихтилат авун тӀалабзава чна квевай. Чухсагъул квез, гьуьрметлу юлдашар. 1917 лагьай йисалай гьихьтин измененияр КъванцӀилрин хуьруьхъ хьанатӀа, гьабурукай вкратце за квез лугьуда. 1932 лагьай йисуз КъванцӀила образовать хьана колхоз. А вахтунда начальная школа авай тир. 1936 лагьай йисуз цӀийи школа эцигна райондин масштабда КъванцӀила. Амма первая школа в районе. Кьулан школа, средняя школа. Как интернат был. И школа хьанвайди кузница для подготовки руководящих кадров района и республики. Среди них сейчас наш выпускник, который окончил эту школу, генерал, наша гордость нашего села, района, республики, Казимагомедов Нариман Махмудович, генерал-майор. По инициативе этого генерал-майора был отремонтирован мечеть в селении в 2003 году. Он много сделал для села. По его инициативе была асфальтирована Сардаркент-Кванциль дорога 7 километров. В 2014 году по его инициативе была эта больница участковая, тоже была в разрушенном состоянии. Построил новую участковую больницу. Вадим Рашидович, и школадикай шумуд аял ава, квез гьикӀ четинвилер ава, квез куьмек гузвай ксар авани, куьн справляться жезвани, куь къуватралди, квез патай гузвай куьмек авани, гьикӀ ава гьал школадин къенин юкъуз? Ну, школадикай рахан хьайитӀа, школа инал лагьай къайдада цӀийи школа я, квез куь вилералди акуна школа состояние аватӀа. В 2017 году къуватдик кутунва школа, двухэтажная школа. Ну, ина чирвилер къачун патал аялриз вири условияр авазва. Ина хъсан куьне внимание гайитӀа, ну, чӀехи тир спортзал гьукуматдин стандартрай эцигнава. Анал кухняяр, аялриз столовая недай, тӀуьн гьазурдай чка, тӀуьн недай чкаяр, продуктар хуьдай чкаяр, чӀехи тир классный помещенияр, и вири условияр аялриз кӀелдай ава. Багъишламиша, столовая школадин къене ава? Къене ава, школа авазва, школа, столовая школадин къене авазва. Багьи муаллим. Ага. Куьне багъишламиша, и школа эцигиз квез ни куьмек? И школа эцигиз куьмек, за квез исятда са ихтилат ийида. Зун яз ЧӀемихъ квай я. Ну, ихьтин герек тир вопросар хьана, зун хтана инал за са кьве лагьай йис и школадикай кӀвалахиз. Ну, заз и школадин история хъсан чида, ма, ни эцигиз куьмек гана. И КъванцӀилрин хуьре ина Гьабиб муаллим лагьай вахтунда еке тир, чӀехи тир рикӀ авай, гьал рухваяр гзаф авай тир. Жуван хуьруьхъ хъелдай, жуван кӀвалихъ хъелдай, аялрихъ хъелдай. Гьабурукай ина лагьай къайдада чи Нариман Махмудович, гьахьтинбур куьне ина внимание ганатӀа, и чи ина авазва стенд коридорди, гьахьтин кьегьалрин шикилар гьана вирида, гьабуру виридан куьмек и школадик квайди я. Короче, генералди куьмекдалди эцигнавайди я школа. Школани гьа куьмекдалди эцигнавайди я, и рекьерни гьада куьмекда авунвайди я, и участковый больницани куьмекда авунвайди я. Реконструкция мечети, пожарный часть, ина авай вири кӀвалахар гьа кас галачиз жезвай туш, чӀехи куьмек гьадан, гьадан къуватдалди, гьадан гьевесдалди авунвай кӀвалахар я. И муаллимрин патахъай лагьана хьайитӀа, школадин исятда алай вахтунда 21 муаллим авазва, 21 муаллим. 21 муаллимни чпин гъавурда авай, чпин чирвилер зурба авай, аялриз зегьмет чӀугвадай рикӀ алай муаллимар чпин пешедал кӀвалахизвайди я. Аялрин кьадар лагьана хьайитӀа, 70 аял. Вучиз лагьана хьайитӀа, ихьтин куьне, может, лугьуз жеда, что и чӀехи школада 70 аял тӀимил я, ну, тӀимил я. Вучиз лагьайтӀа хуьр, Ахпа чӀехи хуьр туш, а хуьруьз килигай вахтунда аялрин кьадарни чебни школа. Кьадар йис йисуз тӀимил жезвани? Ну, за ваз авай вахтунда и зун школадиз иниз кӀвалахиз хтайдалай кьулухъ гьабурун кьадар тӀимил жезвач. Ну, сад-кьве аялди гьа йис садкай чаз артух жез. Гьам хъсан кӀвалах. Ну, что исятда квез чизва, куьн муаллимрихъ галаз связан, вун муаллим я, вири муаллимрихъ галаз связан я. Инсанар я, чӀехи пай кӀвалахар школада ахъайзава, вопросар вири связан аялрин кьадардихъ галаз. ГьакӀ хьайила гьикьван аялар чаз гзаф хьана кӀанда, гьакьван чаз кӀвалахиз регьят я, гьахьтин работникар школада кӀвалахзавай гзаф жеда. Куьне лагьайвал, куьне уже кьуд лагьай йис я иниз регьбер гуз школадиз, тем более маса хуьряй къвез. Чун инал ам хьана, инанмиш хьана, что квез школа кӀанзавайди, порядок ава, оформление ава. Къуй квез сагъвал гурай, куь коллективдихъни, аялрихъни еке агалкьунар хьурай. И куь хуьруьн школада инал лугьузвай генерал куьн чна вири дамахзава, къуй гьахьтин инсанар, абур гзаф жедай туш, ну, са вад кас мад хьурай. Квез и больницани жеда, чкӀизвай клубни восстановиться хъжеда, и аялар хкведа. Чухсагъул, агалкьунар хьурай. Чухсагъул квезни гьана иниз атанвай, куьн гьа и лезги хуьрерин тарих артухарна лагьана, тарих халкьдиз чир лагьана атанвай инсанар я, куь зегьмет зурба я. Квез къведай кӀвалахар, жедай кӀвалахар только шадвилер хьуй. Алад лезги хуьрериз, чавай жедай куьмек лезги хуьрериз чна квез гуда информациядин, квез жедай рекье хъсан хьуй. Я очень рад, что ваше появление в этой школе совпало с нашей миссией. Когда мы были студентами, у нас были очень тёплые братские отношения с табасаранцами. Вот ваше появление в школе, может быть, у вас какие-то свои вопросы по учёбе? Или ваше появление связано с тем, что Максуд Мавлудович сюда приехал? Потому что он, куда бы мы ни ездили, он всё время хвалит Межгуьл, Межгуьл, Межгуьл. Что у вас там хорошего? Вот какие у вас отношения складываются с соседями, в частности, с лезгинами? Вот что вы делаете для укрепления дружбы между народами? У вас какие отношения с соседями? Пару слов, если можно. Спасибо, спасибо, очень приятно. Ну, в первую очередь я хочу сказать, с чем связано моё появление. Я, честно говоря, я не знал, по какому поводу здесь собирается наш Махсуд Махмудович. Мавлудович. Вот тут такая ситуация. Он вчера где-то по 10-му числу позвонил мне, он говорит: «Я завтра буду в концерте, если есть возможность, желание, можешь приехать». Я не спросил даже зачем, потому что раз это у Ахмед-Хана Балкара такие слова есть, если друг тебе говорит: «Пошли», а он спрашивает: «Куда?», с таким другом никуда ходить не нужно. Я поэтому спрашивать не стал, если такой уважаемый человек попросил, сказал, пригласил, я говорю: «Надо обязательно участвовать». Я очень рад, что сегодня доказали, что вы истинный друг. Ну, я не сказал, я не могу навязываться друзьям, мы недавно, года два только знакомы, но мне очень приятно находиться с вами в одной компании. Очень рад, очень рад. Интернационально. Вот, допустим, лично я, у меня жизнь, всю жизнь как бы связана с лезгинами. Но мало того, что наш тухум называется Кесар, мы знаем, что ещё в 18 веке нас предки наши были с Алкадара переселены там. Ну, что-то, видимо, тогда, видимо, выслали, типа того. Дальше. Вот очень много хороших слов сказали здесь, то, что первый район средняя школа. У меня отец здесь учился, в интернате. Тогда очень много межгульцев здесь учились. Здесь 6 километров, тут соседнее село. Он здесь учился, закончил здесь школу. Потом, по-моему, здесь девятилетка была, потом, по-моему, 10-й, что какой-то класс, он уже Хиву завершил там. Ну, после войны вот это время такое было. Отец здесь учился в школе. Дальше, что касается опять, у нас был один единый колхоз в советское время. Вот здесь, да, Межгуьл, Концил, да, это был один единый колхоз, мы всегда находились в такой братских отношениях наши. Межгуьл, здесь эта дорога, вот эта дорога была в советское время, даже в Хиве нормальной дороги не было, вот между Концилом и Межгуьлом ещё в 86-м году была построена дорога, межпоселковая дорога, которая тогда все, ну, сейчас она, правда, в запущенном состоянии, но тогда всё движение осуществлялось в Касумкент, в Дербент, ехали отсюда, потому что все остальные дороги были, да, все остальные дороги были тогда в запущенном состоянии. Поэтому насчёт этих отношений, вот ещё вот насчёт меня, касаясь вот и отношений между лезгинами и табасаранцами, я трудовую деятельность начал в 94-м году и 8 лет работал в селении Кук, это лезгинское село. 8 лет там я работал, да, рядом с Хивом, да. Ну, причём зимой там, если 3-4 месяца там был, потом через гору, там через перевал, каждый день 12 километров туда, 12 обратно пешком ходили, работали. Поэтому, повторяю ещё раз, у нас очень приятные, дружественные отношения. И вот что касается ещё насчёт Конциля, у нас, я вот, когда это село здесь, наверное, последний раз лет может быть, 10 назад был проездом, но у нас постоянно все говорят, мы по-хорошему, мы завидуем этому селению чистой белой завистью. Белые, потому что мы знаем, какие здесь отношения. Эти люди у нас, и там вот то, что техника, которая нужна для села, приезжает отсюда, там помогает. Мы знаем, что здесь там, вот вижу первые там какие-то большие здания, значит, там какое-то производство что-то намечается, видимо. Я знаю, по-моему, здесь есть мельница, пожарная часть, где-то, участковая больница, школа такая большая, асфальт. Очень это приятно. И очень приятно, что в этом участвует наш земляк, который гордится не только село Кханцил, но и весь район. Это наш Нариман Махмудович, генерал-майор. И в этой связи, поскольку речь заходит о генерале, я тоже не могу не похвалиться, что выпускник нашей школы тоже в прошлом году впервые из табасаранцев Хивского района стал генералом, это Эсидулла Абачев. Кстати, ему в этом году, он в апреле стал героем Луганской республики, и совсем мы знаем, стал героем Российской Федерации, стал. Мы очень гордимся, он вот вроде говорили, приезжает, там что-то опять говорили, из-за ковида ограничения, там что-то не запретили официальные мероприятия, он недавно приезжал там в селение, ну, в частном виде так виделись. И это тоже является нашей гордостью, то, что у нас из нашей земли вырастают такие герои, такие люди, которые являются достойными. Еще раз хочу поблагодарить и Махмуда Давыдовича, и Гуля Баджи, мы уже заговорили, мы года два знаем, у них дома мы несколько раз были, очень приятно здесь находиться, очень приятно всем, со всеми с вами находиться. Конечно, очень большое спасибо нашим кханцильским ребятам, директору, которые нас сегодня здесь принимают. Алибек Жевадович нас убедил, что действительно здесь такие мягкие, тёплые, братские отношения. Особенно между ихними. Что очень приятно, что это очень на сегодняшний день очень это приятно. Наверное, молодёжь тоже послушает то, что вы сказали, то, что мы говорим. Это нас только радует. Вот, вы похвалили, вот, и межгульцев, и так далее, а вы не хотите нас пригласить к себе? Мы, я уже 2 года, я уже, мы, ну, у вас сейчас была возможность говорить об этом. Нет, ну, здесь вопрос не в этом. Я уже... Ну, вы нас хотите пригласить? Я вас сегодня могу пригласить. Сегодня вместе поедем, прямо отсюда поедем. Спасибо большое, обязательно. Всегда. Поедем. Мы сказали, говорит, межгульцы, я, вы знаете, вообще, я вообще я вам одну вещь скажу. Насчёт гостеприимства очень такая притча есть про межгульцев. У нас межгульцы люди такие, они, если дети голодные, они яйцо могут не дать сыну, потому что ждут, когда придут гости, чтобы яичницу приготовить. Раньше так было, когда бедные ходили. А когда, говорит, гости приходят, эту курицу режут они уже, всё, не то что яйцо. Поэтому мы гостям всегда рады. Спасибо большое. Да, я хочу отметить, сейчас идёт военная операция на Украине. Там два табасаранских генерала командуют армиями. Один из них, это Эседуллах, наш выпускник. Зилдикский парень. Герой России. Да, да, да. Да, зилдикский парень. Другой, этот Рустам Мурадов. Рустам Мурадов. Он тоже генерал-лейтенант, но тоже герой. Ты ещё извини, он же в Карабахе, кажется? Да, он сейчас нет, да, он в Карабахе был, миротворческий миссия. Звание героя. Генерал. Звание генерала, это, звание Героя России получил он в Сирии. В Сирии, да. Он тоже герой. Его имя. Да, да. Генерал, да. Генерал. Генерал-лейтенант тоже стал. Его имя его, значит, Гаджимурад, мой друг. Мы вместе в Пермском крае служили. Он тоже полковник в отставке, как и я. Мы поддерживаем с ним связь. С его именем. Поэтому я горжусь этими двумя генералами, Абачевым и Мурадовым. Молодцы. Я очень рад, что из Южного Дагестана вышли такие достойные люди. Достойные люди. Очень приятно. Современные генералы, военные, ничего. Гуьлгъа вах. Квез чухсагъул, куьн иниз итим фейитӀани, гьам обязательно гьадан патав куьн гвайди. Ну, юлдашрин патай гьахьтин поддержка тахьайтӀа, наверное, итимдик гьахьтин луварни акатдач. ГьакӀ хьайила чна чи виридан патай вири фикирна гьам, наверное. Квез чухсагъул лугьузва. Ахпа и патар квез чалай хъсан чизвайди. Са кьве гаф чна тӀалабзава квевайни лугьун и хуьруьн адресиз. Сагърай, Надир муаллим, гьуьрметлу стхаяр. И рехъ чизвач, зун лап жегьилвайди я лугьуз чизвай. Чун Сардархуьруьн, ну, эвичӀна центрадал кӀвачи-кӀвачи и хуьрерай виниз хъфизвай тир Межгуьлдал. 73-й, 4-й, 5-й годриз. йисариз. Гзаф четин рекьер ятӀани, чун жегьилар яз, гьар каникулар, выходнояр хьайила, и рекье авайбур тир. Кьула сумкаярни аваз, вучиз лагьайтӀа продуктар, недай шейэр гъана кӀанзавай фена лезгийриз. ГьакӀ и рекьер заз таниш я. И рекьер гзаф четинзавай тир. Даже не то машинар, кӀвачи къведайла гьана валарай, цацарай мис хквезвай тир чун гьарна. Ядни авачиз, мичӀи хьайила, алай живерни къведай тир, мад фар, живер кьвед жедай тир, четин, климатни четин ятӀани чун гьа рекьер авай тир. Гзаф ихьтин гила исятда чун къе атайла, икьван хъсан рекьер хьанва, и хуьр икьван хъсан авадан хьанва, гзаф гуьрчег хьанва. Им чи, и хуьр, и рехъ акурла, жуван руьгьдик лувар акатзава. Гьа рекьерикай, гьа хуьрерикай ихьтин хуьрер хьана. Надир муаллим, квез чиз, чун и йикъар чун атӀа цлах патаз гьаниз фейи вахтунда, гьана и Архидай аниз хъфидай акьван зурба рехъ авач ман, гьана ихьтин асфальт хьана, гьа хуьрерни гзаф гуьрчег, авадан жедай тир генани. На гьана ихьтин иеси хьанач, абур вири чкӀана ихьтин, гьахьтин гуьрчег, гьахьтин хъсан хуьрер, хъсан аквар, темя фидай хьтин, гьахьтин чкаяр. Гьахьтин кьегьал паяр акъатда, жеди. Ихьтин хъсан инсанар акъатайвиляй и хуьрер гьакӀ авадан хьана, мадни авадан хьурай чеб. И хуьряй заз чахъ галаз Абдурашид Къагьриманович авай тир, вичин уьмуьрдин юлдаш Сая халуни галаз Межгуьлдал, ам табасаранлу Межгуьл жуван руш тир. Гзаф хъсан къаш-къамат авай, хъсан михьи рикӀ авай, хъсан вахъ хьтин инсан тир ам. Амма чун Урусатра хьана, чаз чир хьанач, хтайла чун къекъвелани рагьметдиз фена лагьана, рагьмет хьуй вичиз. Абдурашид стха гзаф хъсан муаллим тир, гьуьрмет авай хъсан инсан тир. Гьадалай гъейри за лугьуз, инсандин бахт-кьисмет Аллагьди гузватӀани, жуван гъиле авайди я ман. Чун иниз хтун, и чкаяр рикӀел хтун, иниз атун, жуваз гьахьтин къаст хьун, и чкаяр акун хъувун, им и халкьдин патай чаз авур гьуьрмет, чаз ихьтин рикӀин тӀарвал тахьай, жуваз ихьтин са писвал тахьай чка яз акурди, хтана и чкайриз мад килигдай ашкъи къвез. Вучиз лагьайтӀа и чкаяр гьахьтин хъсан инсанар авай хъсан чка тир хьана. Девлетар абур вири инсанривай къазанмиш жезвайди я, зегьмет чӀугуна кӀанда, конечно, девлетни къазанмиш кӀанда, гьуьрмет къазанмишун патални са кӀус кьван жуван намус хвена къазанмиш кӀанзавай шей. ГьакӀ хьайила чаз иниз хтай вахтунда, атай вахтунда чаз гьахьтин къаст авай чка акун хъувун паталди, ибур хъсанвиляй, ихьтин гьуьрмет авай чка пад тир хьана, гьакӀ хьана чун къе атанвай. Сагърай, чухсагъул хьуй стхайриз атанвай, сагърай, я Аллагь, и чкайрик авадан ийизвай чи генералдиз, амай чи хуьруьнвийриз, лезгийриз, виридаз. Гьахьтин рухваяр, рушар хьурай чаз гьар са хуьре, гьар са кӀвале, чи ватанар гена авадан жедайвал. Чи къвезмай несилриз са ихьтинбурукай пример къачуна, гьар са аялдикай, са школада авай аял гьакӀ воспитать авун кӀанзава. Жуван патал яшамиш хьунилай гъейри, жуван ватан патал, жуван инсан патал, жуван халкь патал яшамиш хьун кӀанзава. Виридакай, конечно, бизнесменар, виридакай генералар, виридакай хъсан лётчикар жезвай туш, самое главное, инсанвал квай инсан хьурай, я Аллагь. Ва мадни гьа ихьтин кьегьал хваярни къачун жеда. Сагърай, зи играми стхаяр, сагърай, зи играми халкь. Генерал Нариман Махмудович вичи хайи ватандиз куьмек гузва. Гьавиляй чи лезги халкьдиз гзаф кӀанзава, гьадал дамахзава. Абур ахпа генералар ава гьахьтин, ма, еке къуллугъвал абурни Махачкъалада. И министерствора, лезги чӀалал рахадач. Зун и Болтихский райондихъ галаз чна дустуни алакъа, стекьан са кими кьван, чна ийизвай кӀвалахар вири ибур расходар хьанвайди я, чна чи пулни хъийизвайди я ман. И куь хуьруьз атуни расходар абур авунвай кас я, Архитрин хуьруьн, хуьряй акъатнавай и Эмирбеев Альберт Магомедович лугьуз бизнесмен, а школа директор Эмирдин стха я ман. Чна Етим Эминикай чна тухвана чна Етим Эминин сувар фена, тухвана са ролик снимать авуна, ам адаз ким бегенмиш. Ахпа са юкъуз зи вада къаткан юлдаш телефон хъваз, пул рахкурзава заз. Ахпа муаллим лагьана, а кӀвалах давамар лагьана, куь варехъ лагьана, тухузвай рехъ лагьана, дуьз лагьана. Гьахьтин рухваяр ава чаз. И Махачкъалада са руфин зун, ман генерал я хьанвайди, ман са ставкада. За лагьана, за са тӀимил кьван пул кӀанзава лагьана за. Гьана ва Ботни хьтин школада муаллим чпи пул кӀватӀна гъанвай чи хуьруьз аялар. Муаллимар атана са юкъуз 22 кас атана абур. За ахпа ина кӀвална пул, заз дуьздатӀа, чи глава администрации куьмек гана, са тӀимил кьван. Ахпа ма абур чна эцигна, за чи хуьруьн аялар тухун Ботни хьтиз ма. Са юкъуз 22 кас атана. Ахпа и пулни проблема я, за ма чун зун пенсияда авайди я, муаллимризни пулар авай туш, бес фидай рекьин пул кьван хьана кӀандачни. Зун патав фена, ада, как раз ада, а кӀвалахра отвечать за президентар хьайитӀа, ада. Фейила бегьемлу лезгидар рахаз кьуна захъ галаз, фейила зи дердидиз яб гана чи, заз куьмек гана чи. Ада ахпа чи хуьруьз памятник ахъайзава. А памятник и скорбящей матери, хьана. Ахпа ада гъана грамотаяр гана чи министерстводи ма. Гьа кӀвалахар ийизвай ксариз. Чи школада муаллимар фена Ботдихъди, чи Ботдихъ атанвай инсанар, чи муаллимрин кӀвалер хъсанвайди, аялар хъсанвайди я. Ибурухъ галаз алакъаяр авай инсан, ибуруз гана кӀанзавайди чи патай грамотаяр, ибуруз ганвач, са низ ятӀани ганва хьана. Ихьтин кӀвалахарни жезва. Куьмек гана кӀан жуван халкьдиз. Вот, Юсуф лугьуз, это Табасаран гада авай, Ярский, да, он, это рехъ, асфальт рехъ, школа цин. Да, да. Молодец, ну, бегьем хьана кӀанзава. Я, жуван чӀалал рахаз, бязибур, пур кучиз лезгияр хьана. Хьанани гъиле гьатнани куьмек гана кӀан, сад-садаз куьмек гана кӀан. Ихьтин за хъсанбур ала тарихдикайни, инсанрикайни, къилихрикайни, чун бедица хьана. Вучиз лагьайтӀа чун недавно Архит авай, ина куьне лагьайвал, Альберт Магомедович ихьтин обелиск эцигна хуьруьн югъ-югъ ава. Виридан гьам достопримечательный вообще и зонадин. Чан сагъ хьуй, гьана гьахьтин рухваяр ава. Гила за виридан тӀварар такьан, ахпа куьне идал лугьузва, гьелбетда, асфальтарни ава, школани цӀийиди я, вилик физва, вилик физва. Ну, атӀа чи советский периоддин гьуьрмет, хатур, и кӀацӀана производство, карханаяр тӀимилди. Заз лугьуз кӀанзава, и дередихъ, и хуьруьхъ генани еке агалкьунар хьурай. Школа стха ацӀана аялрай хьурай, я Аллагь. Гьахьтин достойный итимар гзаф акъатрай. Чун гьиниз фейитӀани лезги хуьре чаз аквазва, уже чкӀизва, инсанар амач, кӀвалахдай чкаяр амач, молодёжь Россиядиз физва са фу, са кьас фу къазанмишун паталди. Но ихьтин рухваяр амай кьван лезгияр, Масуд Малудович, не то что лезгияр, лезги чилер, лезги хуьрер, лезги кьегьалар. Ибур амай кьван чаз уьмуьр амукьда. Сагърай куьн, чухсагъул виридаз. Так, вот. Администрация, сельсовет Канцельский. Сагърай, сагърай, лезгияр. Организовали прекрасную детскую площадку. Хуьряй лезги чилер, икӀ йикъар ава, бахтар хьурай, бахтавар хьурай инсанар генани. Аллагьди сагъ хьурай. Сагъ хьуй. Гьа, авурдин сагъ хьуй, хвазвай чунни сагъ хьуй. Аллагь инсанриз вири азадруз, виридаз менфят хьана, дарман хьурай эцигай, я Аллагь. Хьурай, сагъ хьуй, сагъ хьуй. Точильный камень. Идал тӀа вахтар аку, чукӀулай, кӀвалевай, амма абур хцизвай тир. Бари ишлемишзавайбур тир итӀа вахтара. Гила станокар акъатна, а вахтара ина и къайда садал кузвай тир, муькуьда хцизвай тир. Яд ийиз, яд ийиз. Назмудин муаллим, салам алейкум. Им я хьи рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». Гила чаз тарих ахъайда, и хуьруьн тӀвар гьимдиз куьне лугьуда чаз, и гатумда и хуьруьн тарих ахъайиз. Квелай чухсагъул. Чухсагъул, стха, башламишда чна. Чун вини хуьрерай хтана, чи ЧӀилихъран хуьруьз, ЧӀилихърин мулкунал. Исятда чун акъвазнавай чкадиз лугьузвайди я Дудаша кӀунтӀ. Ина чи хуьр хъсандиз аквазва, общий обзор хуьруьн хъсанзава. Ну, хуьр арадал атуникай лагьана хьайитӀа, ихьтин дуьз, конкретно ихьтин месэла авач. Гьадан гьикӀ хьайиди я, тӀвар, ЧӀилихъар гьикӀ арадал атанвайди я, гьахьтин месэла авач. Лугьузвай гафар язва ибур, агъатӀа са ништа 300 яни, 400 йисалай вилик яни, гьа вахтара угърияр кӀватӀ хьана арадал атай хуьр я лугьуда. Им бубайрилай чалди атанвай гафар я гьахьтин. ТахьайтӀа мад ахьтин, и Кюринский округ вуч я авай чи, гьа гьанухъ входить ийизвай тир и чи хуьр. Вот. Ахпа гила лугьун чна, Советский Союз арадал атай вахтунда, революцияр, гражданский дявеяр куьтягь хьайидалай кьулухъ, ну, са тӀимил халкьдин дуланажагъ хъсен жез башламишна, гьиниз килигна чи хуьруьн агьалийри чпин зегьметдал чи хуьре 1936 лагьай йисуз школа эцигна, начальная школа. Ну, гьа школади а вахтунда кӀвалахизвай са муаллимди, аялар акьван гзаф авай тушир, амма Маллаев Абдулмежид лугьуз, чи Эмин жезва, дуьз лагьайтӀа, гьада кӀвалахизвай тир, гьадаз и Верховный Советдин Президиумди яна похвальный грамотани ганвайди я 1943 лагьай йисуз. Гьада дяве царани муаллимвиле кӀвалахиз хьана. Ну, дявейрикай чун рахайла, чна лугьун, дяведиз чи хуьряйни 50 касдилай ваниз инсанар фенва, ну, скажем, точно лагьана хьайитӀа, 51 кас. Ибурукай лугьун за, чӀехи пай элкъвена хтанач. Зегьмет чӀугурбур гзаф ава, трудовой фронт гьа вядеди, гьа вахтарани чи хуьруьн дишегьлийри гзаф зегьмет чӀугунвайди я. Гуьлуьтар храз хьана. Маса гьукуматдиз нек сдавать ийиз хьана, кукуяр сдавать ийиз хьана, къуьл сдавать ийиз хьана. Вот ихьтин кӀвалахар авуна, гьукуматдиз дяве цара гзаф куьмекар ганвайди. 1936 лагьай йисуз эцигнавай школа, гьам начальный школа тир, ахпа гьадалай кьулухъ, дявейрилай кьулухъ, гилигна гьадахъ кьве класс мад, халкьдин куьмекдалди, а вахтара керпичар атӀана, самани керпичрин абур тир эцигзавайди, кьве класс мад гилигна, ахпа гана ирид лагьай класс, семилеткаяр авай тир ман. Гьа вядеда гана ирид лагьай класс. Гьана муаллимарни вири хуьрера хьиз Россиядай атанвай учительницаяр. Ахпа и Куркент хуьр. Гьа хуьряй муаллимар авай тир. Гьа хуьруьз гьакӀ лугьун ийизвайди ман, муаллимрин хуьр лагьана. Вот, гьа гьана авай тир гзаф. Чи хуьряй гьелелиг авай тушир. Чи хуьряй хьана 60 лагьай йисарилай инихъ, 65 лагьай, кьуд-вад лагьай йисарилай инихъ чӀехи муаллим тир Гамидов Абдулгьамид, Бейбалаев Мегьамед, Айдемиров Рашид, Вагифбур дах, Гьажимурадова Къизил и зун, Мугъаев Нажмудин. Чна чун сифте муаллимар я, 70 лагьай йисаралди гьа и арада хьанвай. Гьадалай кьулухъ ахпа хуьруьнбуру кӀелиз хьана муаллимар жуван чкадинбур. Исятда лагьана хьайитӀа чна, школади вири кӀвалахзава гьарда вичин кеспидай, муаллимар авазва, директорни язва Мусаева Ольга Магомедовна лугьуз, дишегьли, хъсан спаянный, сплочённый ихьтин коллектив я, кӀвалахзавайди хъсандиз. Хуьруьн патахъай лагьана хьайитӀа, хуьре чи а вахтунда инсанар машгъул тир маларал, малдарвал, чилер цазвай тир. Гзаф ахьтин колхозар ам хьана, ахпа чун соединять хьана, совхоз, санал совхоз Кашкентский, Кугар, Дардаркент, Кашкент, ЧӀилихъар. И кьуд хуьруькай санал хьана совхоз. Совхоздин девирдани чна машинда ихтилат авурвал, хъсан малар авай тир гзаф. хипер авай тир гзаф. Дуланажагъ хъсанзавай тир, халкьариз кӀвалахар авай. КӀелзавай аялар физ чпин, са куьнкайни ихьтин фикир авачиз, фена любой институтдиз СССР-дин чилелай экзаменар гана, поступать хьана кӀелзавай тир стха. Гьана 90 лагьай йисарилай башламишна Советский Союз чкӀай хьиз, гьа и хуьрерин майишатар, хуьрера авай девлетар, ибур вири чкӀана фена. Са затӀни авач. На гьикӀ лагьайтӀа, гьа и чи хуьрерани гьахьтин месэлаяр хьанвайди, са шейни авач ман, авай девлетар вири шана. Исятда лагьана хьайитӀа, исятдин девирда авазва чи хуьре жегьилрин кӀвалахар авачиз хьуниз, уьмуьрди гьабур мажбур авуна устӀарвилериз. Чи хуьре хъсан устӀарар ава. КӀвалер эцигдай, къене патар кӀвалерал хъсандиз туькӀуьрдай, къавар туькӀуьрдай, ихьтин устӀарар чи хуьре ацӀана. Пожалуйста, мус кӀантӀани ша, чна квез гьа патахъай куьмек гуда. И чун КьанцӀилиз фейила ана авазва генерал. Часто гьадан тӀвар кьазва ма. Вирида адаз аферин, чухсагъул лугьузва. Куь хуьре авачни ахьтин къат? Авазва лугьуда чна, исятда авазвайди за, ну, ну, ахьтин кархана авач. Вуч куьмек гузва абуру? Абуру вуч куьмек гузва? Заз и адакай лугьуз кӀанзава. Чи профессор, доктор педагогических наук Мехтиев Муратхан Гаджихановичакай. Гьада вуч куьмекни куь хуьруьз? Ну, куьмек лагьайла ахьтин вахтар, гьа вахтар ахьтин куьмекар гудай, ихьтин вопросар авай тушир. Гьам гила вуч фад хьиз рагьметдизни фена. Ахпа гьада гила кӀелнавай кас чи хуьряй икӀ акъатнава лагьай каф има зиди. Мехтиев Муратхан. Алим има? Вуч? Доктор, доктор педагогических наук. Вуч яз ама математики. Ада ктабарни, ну, кхьена шумуд ктаб аватӀа адаз, 14 ктаб акъуднава ада, и где-то са 70 методический кӀвалах. Ну, исятда вуч рагьметдиз фена, я? Исятда лагьайла, са бязи йисар хьана, са 50 йис кьван. Авани куь хуьряй акъатнавай бизнесменар, ихьтин? Так, мад лугьузва чаз ихьтин са уважаемый, заслуженный я муаллим, кандидат физико-математических наук, ДГУ-дин преподаватель Рагимханов Ажимирзе. Ну, бизнесменрикай рахазва. Чаз лезгийриз гзаф авайди я, алимар чаз гзаф авайди я, ма вирида чизвайди я. Ну, и чи хуьруьнбурни халкьдиз менфят ава абурукай? Халкьдиз. Гьелбет, чна ибурал дамах ийизва. Дамах ийизва. Ну, са куьлуьчка халкьдани, и чи хуьр хуьн патал, и чи хуьр хуьн патал ам башламишна, анал школаяр эцигдайла, 90-й годралди, гьа школадиз проект авун патахъай гзаф зегьмет чӀугуна гьа Муратхан Гаджихановича. Ну, абур кьилиз акъатнач, СССР чкӀана, а проектда ахьтин школаяр инра авачир. Гьахьтин проектдиз куьмек гана. Ахпа муькуь гадаяр авазва исятда, ина чаз аквазвач, анал зернохранилище эцигна, и далдада ава, ани кӀвалера. Гьабуру инал каларал лугьудай участок ава, кьилел авани аквазвач чаз. Гьа участок ава, гьабуру и чкаяр цана, халкьдиз хъуьн маса гузва стха. Нажмудин муаллим, куьне инал дехьне лагьана, 90 лагьай йисар атана, вири чкӀана. Вири чкӀана. Ну, гьа, как раз гьа чкӀунин себеб накь кучукна ма Горбачёв. Гьадакай гьикӀ я куь фикир, гьикӀ я? За гьикӀ лугьудани, кьейидан тариф ийизвайди ма. Кьейидан тариф. Къвезвач, наверное, адаз. Къвезвач, за къвез, за лугьузва, чаз гьахъвилелди. Лично зи мнение ам я, гьа и Советский Союз чукӀурайдини ма, гьада вичини хиве кьуна. Я упустил лагьана. За гьадаз яб гана. Гьада вичи хиве кьуна. Ну, момент упустил лагьана. Момент упускать, куьне гьадан гаф тикрар хъувуна. Куьне гьадаз гьихьтин къимет гузва? За адаз минус два. Минус два. Да. То есть предатель. Да, можно сказать и так. А зурба держава чукӀурай. ЧукӀурай. Гьа, ингье къе гьа и къал атана, къе и къал атана, са и хуьр ва вири хуьрер. Гьам телевизорда юкъуз, эфирда исятда авайди, как будто са кукла хьиз гьам къалур. Нажмудин муаллим, чун ахьтин политикадиз мад гьахъ хъийин деринриз. Хотя политика определяет экономику, экономика определяет политику, я? Да. Ма вучда, куь чан сагъ хьуй. Валлагь. Так, инал за са кьве гаф мад ам лугьудай. Гьа, хълагь, хълагь, хълагь. И спортдикайни кьве гаф лугьузва. Ну, инал чаз вахтни авач акьван. И Сардархуьре спорт школа ава, ну? Ава. Ана тренерарни авайди, абур са тӀимил зазни чида. Чи и хуьруьн гада. Ама, вуж тир ама, Ибрагимов. Марат, тренер тӀвар. Марат. Тельма, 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 правильно. Ибрагимов Тельма, Тельма. Ибрагимов Рамазан. Стхаяр авайди, ма, Ибрагимов Юра, хъсан. Хъсан абур я. Спортсменар я абур. Иниз физвайди и чи хуьруьн гадаярни. Исятда кьве кас хкатнава гьа ина мастерар спорта. И куь хуьруьнви я? Чи хуьруьнви я. Аферин, аферин. Язва гьабур дуст кас за ваз лугьун. Шайдабеков Темирлан, мастер спорта, и Ахмадов Физули, ама Физули ва Фазлудин. По дзюдо или по самбо, точно? По дзюдо и самбо. Ахпа гьа ибурун гъилик тренировкаяр хьанвайди Рамазанов Рамазана. Амни и чи хуьряй, как раз зи хтул я, зи русан гада я ам. И Кьасумхуьрел яшамиш жезвайди я. Гьам чемпион мира хьанвайди по карате, киокучинка. Им вуч ама ятӀа заз чидач, по карате, ама ана Тюменский область авайла, гьана гьада и чемпионвал къазанмишнавайди. Абур исятда и хуьре авач кьван? Авайди, ава и гадаяр, валлагь, хуьре авайдаз мехъерар авунвайди и Темирланаз. Абур хъфенани, хъфеначни заз чидач. Ахпа са ихьтин районда кӀвалахнавай гьуьрметлу гьахьтин инсанар авайди я. Ветераны труда авазва чаз. Лугьун за ваз, месела, ибур за тӀварар рикӀелай алатурайлани кхьена, инал алай Гаджимурадов Гаджимурад ава, Кайибханов Алибег, районда кӀвалахнавайди, амна пенсионный фондунин чӀехиди, председатель, Адилов Аджибала, налоговый инспекциядин чӀехиди, полковник я, кӀвалахнавайди гьана. Рагимханов Небиуллагь, и совхоздин директор хьайиди эхирдай чин. Зун, месела, ветеран труда, заслуженный учитель, и пенсионер кӀвалахизмачир. Ну, хейлин куьтягь менфят гузва, халкь патал. Ахпа авазва чаз чи муаллимар анал алай Хаджимурадов Чахчабег. Хъсан математик я. Гьуьрметлу кас я. Даже за чи гьалда заслуженный ам ганвай хьтинди адаз. Директор Кашкентской средней школы чи хуьряй я, Малаев Марсель. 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 Хъсан лезги тӀвар я. Директор Канцильской средней школы чухтай, чахъ галаз инал кӀвалахзавай Вагиф, Айдемиров Вагиф муаллим. Нажмудин муаллим, абур гьич гила налоговик хьана, муаллим хьана, это понятно. Исятда гьикьван агьалияр ама хуьре? Исятда чи хуьре где-то са 500 жеда. 500 хозяйство. Хозяйствояр ва инсанар. Инсанар, хозяйствояр вишелай гзаф жеда. Вишелай гзаф. Вишелай гзаф. Жегьилар гьикьван жеда примерно? Ну, жегьилар за гьикӀ лугьуда, жегьилар гьар кӀвале сад жеда ман, са 100 жегьил хьана кӀанда. Гьабур квел машгъул я? Гьабур за инал лагьана. Кархана авач? Кархана авач, физва патарал, хуьре авайбур и кӀвалер эцигуниз. Исятда и къунши хуьрериз фена хьайитӀа, гьана чи хуьруьн устӀарар жеда. За лагьана, уьмуьрди мажбурнава гьабур гьа кӀвалахиз. Высшее образованияр авай гадаяр ава, ацӀана. Гьабур исятда строителар кӀвалахзава. Фена гьахьтин кӀвалахар ийизва. Инал алай имам Яралиев, адакай чун къе рахунай. Гьадаз чухсагъул лугьузва чна. Лично за, и чи хуьруьнбуру, ина чи хуьряй самбар дишегьлияр физ кӀвалахзава, чпин йикъан пул йикъа гуз. Аферин, чухсагъул а касдиз. ТахьайтӀа гьакӀ ахъайна, чкӀана, вал цаз акьалтнавай чуьллер. ИкӀ ам жезва. Нажмудин муаллим, чухсагъул гьабурузни. И хуьруьн къене хотя бы фермерар ава, хозяйствойрал машгъулзава? И хуьруьн къене фермерар за лагьай, гьабур атаква. ГьакӀ хьайид хьун, гьакӀ физан. И кьве участок, и кьве участок кьунва. И къуьл цаз. Куь хуьруьнви яни гьам? Чи хуьруьнви я. Абур, я чеб инал алач, но гьабуруз кӀвалахзавай, но гадаяр ава. Къуьл цаз ма? Гьабуру кьунва кьве участок, где-то 80 тоннадилай виниз къуьл хьанва. Чухсагъул. Нажмудин муаллим, чухсагъул. Аллагь квелай рази хьуй. Валлагь, чаз аквазва иниз атана чун лап патахъ кьилиз кьван фена, циз дар я. Циз дар я. Гьайиф хьи, и чи генерал хьтинбур гьар хуьряй хьанатӀа, карханаярни жеда, школаярни цӀуда, кӀвалерни цӀуда, инсанриз са кьас фу неда, неда, чи лезги хуьре амукьда. ГьакӀ куь чан сагъ хьуй, куьнени зегьмет чӀугвазва, инлай кьулухъди куьне пропагандани ийида, чнани развиваться гьа тема я. ГьакӀ куь чан сагъ хьуй, куь хуьрер абад хьурай. Чухсагъул квезни, къе атана ингье, вини къванцӀиларилай, Дардархуьрелай инихъ и чилер, и хуьрер снимать авуна, и лезги халкьдиз къалурзавай. Сагърай, Нажмудин. Сагърай куьн.